Dayang, biya' pinaglibutan. Wala' iwan. Mayta' na isab kaw? Kaina pa aku naglibut. Naasa pa na naglalakaw sa Naabut mu na in Isabela. Nakaagda kaw 1,500. Hisiyu na isab in naglata-lata kaymu naabut in Isabela naglag sin 1,500? Ngaran, awn diyungug ku. Ta hisiyu na in diyungug mu? But in manga audience, I know na. Mayta' kiyamatan namu' in naglalakak 1,500? Way pa ka nakalag sin 1,500. Way, barang aku nakalakak 1,500. Pasal 1,500, ini maunit lawang. Oo. Kontento. Narayang ku asal. Di' na aku magkontento sin 1,500. Subay dumatung naman kaw. Na asal barang. In 1,500, subay mu dublihun. May nang siya, 2,000. Oo, rayang. Na. Ya, uy, naliyaul in kuwan yan. Ayun, naliyaul. Di', di'. Yari, di' sa nilang paglaulun. Asal. Bisan biya' ka, nakalag na ka, kuwan, sa kaya. Wayruun barang naabut ku na in Sabah, nagbalik in Sabah aku, nagpambutang jaba aku, nabasa na lang in pistak sin nyawa ku, nag-garter na aku may nakapin, kita' ba? Garter na aku man. Bing, ikaw, ito, kuno, kuno, niya. Ana, nambay-nambay. Oo, naglalag na isab sila 1,500. Baka mangyun. Na asal kaw, ikaw ra sabab 1,500. Makalawag sa dyan, kasi kami ini, magduwa-duwa pa ikaw. Mami, sa nila, mayroon parang dumili ka ako din.